ibu ya. Maaf ibu ya, saya boleh pegang tangannya bu ya. Maaf ibu, ibu siapa? Sehat hati. Tanggal lahirnya bu? 20 September 1977. Benar ya bu ya? Ya. Baiklah ibu, di sini saya akan mengajarkan ibu bagaimana teknik batu efektif ya bu ya. Sebelumnya saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu bu. Ini sih bu. Baiklah ibu, kita atur posisi ibu dulu sekarang ya bu ya. Ibu bisa duduk bu ya. Apakah ibu nyaman dengan posisi yang sekarang bu? Iya. Letakkan jari tangan ibu ya bu ya di perut ibu. Kemudian jari tengahnya bersentuhan ya bu ya. Baiklah, sudah seperti ini. Baiklah ibu ikuti instruksi saya bu ya. Tarik nafas dalam-dalam bu ya. Kemudian hembuskan. Tarik nafas ibu. Tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi ibu. Tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi ibu. Tahan, hembuskan. Baiklah, kemudian ibu sekarang saya akan mengajarkan teknik selanjutnya ya bu ya. Mohon maaf ibu, letakkan tangan kanan ibu di bekas operasi ibu seperti ini ya. Kemudian tangan yang kiri ibu letakkan di atas tangan kanan ibu seperti ini. Tahan bu ya. Kemudian saya akan menginstruksikan ibu, saya akan menghitung 1 sampai 3. Pada hitungan ketiga tolong ibu hembuskan nafas ibu ya bu ya. Iya bu. Baiklah, kita mulai bu ya. Tarik nafasnya ibu. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi ibu. 1, 2, 3, hembuskan. Baik ibu, di yang ketiga ini ketika sudah tarik nafas dan menghembuskan nafas, ibu tolong basuhkan sekencang-kencangnya bu ya. Kalau bisa disiapkan ibu ya. Ini nanti jika ibu ada darahnya, tolong ibu basuhkan di sini ya bu. Iya. Baiklah, kita mulai bu ya. Tarik nafas ibu. 1, 2, 3, hembuskan. Ya, baiklah bu ya. Kemudian selanjutnya kita akan melakukan tarik nafas lagi bu ya. Tarik nafas dalam-dalam dan ini akan dilakukan sampai 3 kali. Dan ibu bisa melakukan ini lagi ketika ibu senggang dalam rentang 2 jam sekali ya bu ya. Iya bu. Baiklah, kita mulai bu ya. Tarik nafas. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas. Tahan, hembuskan. Tarik nafas. Tahan dan hembuskan. Baiklah ibu, ibu bisa meletakkan tangan ibu kembali. Diminum dulu bu air hangatnya agar dahaknya nanti bisa encer bu. Ya. Maaf ibu, bagaimana keadaan ibu sekarang? Apa yang ibu rasakan? Apakah sudah lebih baik? Iya bu, sudah agak keenakan. Oh ya, baiklah bu. Baiklah bu, saya akan atur posisi ibu tidur kembali lah bu ya. Iya bu. Ini saya bantu bu. Baiklah ibu, sekian bu ya untuk hari ini kita melakukan latihan batu efektif untuk ibu. Baiklah, nanti saya akan kembali lagi ke sini untuk melakukan teknik yang lainnya bu ya. Mengajarkan ibu yang lainnya. Baiklah, saya permisi dulu ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.